Au pied du Kilimandjaro, là où la brume danse chaque matin entre les branches, vivait une fille que l'on disait née avec la lumière dans les yeux. Son nom était Amani. Fille du vieux Emzai Baraka, le forgeron du village, elle n'avait ni richesse ni bijoux. Et pourtant, on disait qu'un simple regard d'elle pouvait faire fleurir les arbres les plus secs. Un jour, alors que les vents emportaient les senteurs des épices jusqu'aux montagnes, un convoi royal s'arrêta au village. À sa tête, Nourou, prince d'un royaume voisin, chasseur de trésors rares et collectionneur de beauté. Il vit Amani, il la désira, il demanda sa main. Pour la famille d'Amani, c'était une bénédiction. Pour le village, une chance de prospérité. Mais pour Amani, c'était une cage dorée qui se refermait. Et dans l'ombre, un autre cœur saignait. Qu'allez-vous, l'ami d'enfance, celui qui connaissait le rire d'Amani, ses silences, ses rêves et ses peurs. Ils se retrouvèrent une dernière fois dans la forêt aux feuilles argentées. Tu vas devenir reine d'un royaume qui ne connaît même pas ton rire. Je vais devenir ce qu'on attend de moi, mais pas ce que je suis. Alors fuis, avec moi. On marchera jusqu'à ce que la peur disparaisse. Je ne sais plus si j'appartiens au monde ou à ses attentes. La veille du mariage, un orage éclata. Les anciens y virent la colère des esprits. Amani, elle, y vit un appel. Au petit matin, elle avait disparu. On retrouva, au sommet d'une pierre noire, ces mots gravés de sa main. Je suis née libre comme la pluie sur les pentes du Kilimandjaro. Pardonnez-moi de vouloir rester pluie et non rivière captive. Certains disent qu'elle s'est cachée dans une grotte, là-haut, protégée par les esprits des montagnes. D'autres, qu'elle est montée jusqu'aux cieux et qu'elle veille désormais sur les cœurs libres. Depuis ce jour, on ne l'appelle plus Amani, on l'appelle la perle du Kilimandjaro.